Magrasyang bengi pu kekatamu ngan. Iyabe tala ing kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yampang di Lisel Soto, Esther Soto, Michela Obimerga, Sofia Nicole Obimerga, Mr. and Mrs. Danilo Lali and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Senny Mercado and family, Roger Roseo and family, Chito Carreon, Marwan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nel Mayalung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Liangco and Macapagal family, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Jean Galura and family, Alexander Nicdao and family, Rose V. De Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Babylin Marglaki, Dr. De Jesus and family, Jill Manangkil, Beth Laksamana, Ana Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Yaison, Marisa Narciso, Margarita Rosales and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Nino Pineda and family, Mara Clara Fatima R. Pineda and family, Balbina Sakay Donaire and family, Mrs. Corazon Dumandan and family, Donato, Christy and Nirvana Dumandan, Diane, Barbara, Kevin and family, Engineer Raul Canlas and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Ramos Capili and family, Lourdes Carmona and family, Mrs. Rufesina Yumul and family, Eligio B. Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Cambronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May and Aldrin Paul Taruk, Emmanuel and Kathleen Joel Angeles, Mr. and Mrs. John and Lourdes Salsad and family, Fe Carreon and family, Sally Capili, Ernesto and Rowena Laksamana and family, Gareth Licdao, Edita G. Pangilinan, Ellie, Early, Rose, John, Maria Lourdes Yumul, Sinaida Capili and family. Makanyan mu naman, yabe talang panalangin tamu ding special intentions di Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuason Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jed Rayleigh Lopena, Nicasio Lusung and family, Maria Rita Teresita Hinco, Maria Angela L. Angeles, Abelardo and Lourdes Silo and family, Leigh Ann Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuason, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Grace Palyasigi, Aileen Selvitug for good health, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Conan Nelson Parbo Jr., Angela Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Arin Neri G. Balingit, Rowena Dingan, Yuan Inigo Emmanuel, Caroline Gimotea, Yuan and Yui Garcia, China Yandan Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Jenica Galoso, Edison and Joyce Ann Galoso, Joyce Ann Galoso, Herminia Trinidad, Melon Sarina Briones, Rosnelia Guanlao, Delano Malyari, Dali M. Yambao, Architect Gian Joshua Ocampo, Marites, Eric, Lay Brian Rivera, Melo Ocampo, Melanie Dingan, Mark Dingan. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan di Winston A. Chan, Danilo Batak, Zena Lorin Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Ronald Gutierrez, Pedro Trinidad Jr., Julius John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Noli Lagamayo, Marie Nicole Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Malyari, Reynaldo Alviar, Babylin Gagarin, Joshua Sam Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Hermia Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemalin M. Garcia, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Medro Cruz Joail, Noli Lagamayo, Luciana Joven, Cheryl Bacani, Alma Di Macali, Ferdinand I. De la Cruz, Faustino Ibarra Jr., Reynaldo Macapagal, Gracera Mortel, Jacob Uichico, Roderick Hidalgo, Aldous P. Mercado, Mary Grace David, Ergad Parbo, Odilon M. Escoto, Alberto and Ali De Jesus, Raquel De Jesus Gabriel, Michael Lopez, Baby Pantig, Madonna Pahita, Odilu Escoto. Yabe tala man kekatang panalangin ding donors tamu para king bulan ning Disyembre, Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 03 YNP, Winnie Josephson, Ferdy and Didi Soto Ermitaño, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Susie and Raul Ronquillo and family, Sally Capili, Saint Francis Printing Press, Alisa Guevara, Luz De Leon, family of Renato and Gloria De Jesus, Consolacion Castro and family, Bernabe De Jesus and family, Martin Joseph Mercado, Maris Mercado Nepomuceno, Julius Nucum, Terry De Jesus Ramos, Dr. Ricardo De Jesus and family, Almario Juan, Pat Mansbridge, Benji Garcia, Raquel Olalia Deirit, Irene Rivera, Peter Mercado, Lourdes 09, Paulo Belo, Pamela Gogna, Jessica Del Rosario, Joanna Versosa, Catherine Oralba. Para karing kapatad tamung miyaung na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Herlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Dr. Manuel Esguerra, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuason, Consolacion Rivera Yalung, Purita Sapanta Sampang, Escolastica Yalung, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin A. Bulawan, Mary Blaise Sampang, Marie Crency Taruk, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernandez C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Lalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carrion, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dipna, Bernarda and Leonardo Macapagal, Onofre Cambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Hona V. Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Ricardo Sr. Senior Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Pedro Flores Pineda, Ludi A. Maningas, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emiliardo Yalung, Maria Vicenta Rivera, Depna, Bernardo, Leonardo Macapagal, Juan, Adoracion, Eduardo, Jaime, Maring, Oscar and Virgilio Malyari, Bienvenido, Eufrasinia and Beatriz Hauisian, Arturo and Lourdes Santos, Aurora and Remigio Sarmiento, Baby Henson and Ben Erlinda Mamangon, Herminio Carreon, Maria Romero, Rogelio Soto, Marvin Dingan, Raymundo Soto, Miguel Dingan, Fillmore Dingan, Carmen Cancio Yamat, Hipolito Yamat, Martina Cancio, Fortunata Sandahan, Rufino Cancio, Philip Cortez, Carlito Yamat, Among Sison, Filemon Maria Katakutan, Bienvenido Sr. and Seblita Castro Rivera, Purita Y. Resido, Nasenciana Malig, Estela Lagamayo, Alan Guzman, Encarnacion Ernesto Villanueva, Maria Gloria O. Pineda, Jirian Carlo P. Reyes, Lucita Yumul, Bernabe Yumul, Jeffrey Lennon, Alegria Lenon, Pasensia Lenon Senior, Nancy Lenon, Antonia Lenon, Abraham Lenon, Lucia Lenon, Leonor, Naring, Florencia, Guillermo Rivera, Rufina Rivera, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnanagnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a pamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanyawad ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, mamalagwa na kang datang at e ka paibalam, ban keta ring manalig king kayapan mu, mipamatulan na la king panyatang mu. Ikang Dios a mabibie ampon magari, kagum ning Ibpa, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Kabud mipanatag yang manuknangan i David king bale na, at ing Ginu pigkaluban neng kapaynawan karing kasalang na a makapadurut kaya. Ing ari nganang sinabi king propeta Natan, "Lawan mu, makatuknang ku king bale a gewa karing dutung a sedro, kabang ing kaban ning Dios makapanuknangan ya king metung a torda." I Natan ngana king ari, "Sulung at daptan mu ing sablang babalakan mu, pablasang ing Ginu manatili ya keka." Dapot kanita mu ring benging ita, ing amanu ning Ginu miras kang Natan, "Munta ka king talasuyu kung i David, at sabian mu kaya, 'Anti keni ing sasabian ning Ginu. Ika ing babalak mitalakad para kanakung metung a pibale-bale a pituknangan ku. Kinua ra ka king pastulan, king pamagpastul mu karing tupa, ban mamuntukan king Israel a balen ku. Minantabe ku keka karing sablang pamaglakad mu, pinuksa ku la ring kasalang mung sasabat keka. Dinan da kang kabantugan a katumbas ning kabantugan ning pekamabantug dili keti king labuad. Pagkaluban keng metung a lugal ing balen kung Israel, karin ke patatagan ba yang makasaut karin, at e ra na liligaligan kapilan man. Ni e ra ne lupigan pa ring mangarok a tau antimo kanitang minuna, kanitang tinuldu kung ukum a manibala king balen kung Israel. Dinan ku lang kapaynawan karing sabla rang kasalang. Ing Ginu gawan na kang maula. Ing Ginu e ne pabren mapatlud ing dinastiya mu. At potang miras ne ing aldo mu, at paynawan na ka kambe ra ding pipumpunan mu, palto kung metung a palipi mu, metung a pekasuli ning katawan mu, at gawan keng matatag ing kayarian na. Maging metung kung tata kaya, at ya maging metung yang penganak ku. Ing dinastiya mu at ing pamag-ari mu manatiling matatag kapilan man king arapan ku, at ing trono mu manatili yang matatag alang kapupusan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Ipamalita ku karing sablang dai ing katapatan mu. Ipasyag kung mitmung katiakan, o alang angga king lugud mu. Lelangan me ing banua, dapot ing katapatan mu maigit at tibe kesa kaniti. Ginawa kaming metung a kasunduan, ikaming adua ning pinili ku. Simpa ku kang David a alipan ku. Papanatilian ke kapilan man ing lahi mu, at itatag da kang metung a trono a miral karing sablang daig. Nganang maus kanaku, ika ing Ibpa ku, O Dios, ika ing bunduk a kuta ning kaligtasan ku. Ing lugud ku kaya papanatilian kung alang likat, at ing kasunduan mi mandatila ya. O maslag a alaya, linang ning alang anggang sala, aldo ning hustisya, datang na ka at sunlag ka karing mebating king dalumdum ning kamatayan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Zacarias a tata nang Juan, mikatmuan ya king Banal a Espiritu, at gingkas yang propesiya a anti keni. Mipuri ya ing Ginu, ing Dios ning Israel, pablasang dinalo ne at tinimawa ing balen na. At pepalto ne busal tamu ing metung a masikan a talapagligtas, metung a palipi nang David a alipa na. Antimo ing pengaku na kanita pang minunang panaun, king kapamilatan da ring banal a propeta, king ikabus na katamu karing kasalang tamu, at king upaya ra ding sablang masama kekatamu. King iya, ipakit na itang pakalulung mipangaku karing pipumpunan tamu, at ganakan na ing banal a kasunduan na. Sinumpa ya kang Abraham a ibpa tamu, simpa na king iligtas na katamu karing kasalang tamu, ban king alang takut, asuyuan tayang mitmung kabanalan ampon katuliran king arapan na, karing sablang aldo ning bie tamu. Ika, anak, mayaus kang propeta ning Kakatas-katasan, pablasang magpasimuna ka king arapan ning Ginu, ban isadya me ing dalan para kaya, ban ting upayang ituru mu king balen na, ing ila miligtas la king kapamilatan ning pamamatawad na karing kasalanan da, uling maragul ampon mayubu ing pakalulu ning Dios tamu. Dalawan na katamu ning maslag nang aldo, ibat king kamatas-matasan a banua, at sunlag ya karetang mabibie king maralumdum nang anino ning kamatayan, ban ituntun na la ring bitis tamu king dalan ning kapayapan. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good evening po. I Jean-Baptiste Massieu, metung yang educator, maklak ya. Pero ya ing penibatan na ning amanung gratitude is the memory of the heart. Gratitude is the memory of the heart. Ing tune kapasalamatan, manibatan ya keng pekasentru na ning pilubluban tamu. Nung e ya manibatan keng pilubluban, mababo ya ampo pampakita yang tau. Ing buri nang sabian ning gratitude is the memory of the heart, ali mu mu tatandanan keng isip mu, keng utak mu, ing mayap a tinggap mu. Nune pa naman ing kapasalamatan, gratefulness, metung yang virtud a laman na ning kekatamung pusu. Buri na pung sabian, ing kapasalamatan, manatili ya keng pusu tamu. Magdatun ya. Yang mag-impluensya keng disposisyun tamu ampo pang kimut tamu. Ali ya mu kabud one time, salamat ne. Ali ya. Nune, agkatan na katamung Jean-Baptiste na panigaralan tamung ita ing laman na ning kekatamung bie, kapasalamatan. At masese ya mu itang pilubluban a pasalamat neng biasa tamung pasalamat karetang indibidwal, ditak-ditak a daratang kalam tamu. Kuntoru pa-practice tamu itang pasalamat, kanita ya tutubu ing disposisyun ning taung biasang pasalamat, o kaya a grateful person. Mayakit ya karetang pena-penandit, mekad aldo-aldo pasalamat. Kapilan tamung pasalamat neng mepansin ka? Dios ku, ala nang makapansin kanaku, asna kung katua. O kaya balamu neng kaya ala kung kwenta. Pero pinsinan da ku, inabe da ku. Pasalamat tamu. Neng midinan tang pabor, pasalamat tamu. Neng midinan tamung saup, donasyun ya, ayuda ya, obra ya. Neng pasalamat tamu, neng mesopan tamu, daragul ya itang gratefulness keng pusu tamu. Neng mipakibatan ing kekatamung panalangin, maluat kang manenaya. I Zacarias keng ebanghelyu tamu, maluat yang manenaya para keng kayang panalangin ilang miasawa. Kapilan ta papasalamat neng ating meyari, o yan ing project tamu. Tutuki ya kanyan ing piyesta kaybat ing La Concordia. Neng meyari kang pamag-aral, pasalamat ka. Ating diploma, alben ke itang interview na nitang metung a politiku napun. Pepag-aral ne ing sarili na. Kaybat anya namung mag-graduate ya, karin na pepabalu kang ima nang mag-graduate ne. Asneng karagul pasalamat ing ima na. Ining kekatamung kabalen a minuli from Indonesia, i Veloso. Ne pu, asneng karagul kapasalamatan ing pamilya, no? E me-execute king Indonesia, uling merakap yang atin daralan a drugs, cocaine, apulu neng banua karin. Mapnamu apigil da ing bitayan de. So, ayuli de pa keni, makakulung ya, at least mabie ya. Maragul ya pasalamat. Neng minsan, miligtas tamu king metung a aksidente o panganib. Aranasan ku na naman pu yan. Ditak na ku meaksidente keng expressway. Tayu ku tinuk nang 30 minutes. Bayu ku sindu ing pamag-drive. Pasalamat tamu naman neng atin tamung pekisabi at mipagbigyan tamu. E pu, metung ya naman paborito. So, nung pasalamat tamu karening mangangalating bage ngareni, daragul ya ing pusu tamung mapagpasalamat. I Zacarias, dimdam tamu napun, pegkalub ne ning Dios ing kayang anak i Juan, at sinulat ne ing lagyu na, at pinuri ne ing Dios. At ing binasa tamung ebanghelyu ngeni, ngana, mikatmuan ya king Banal a Espiritu at gingkas na ing propesiya. Pero ing laman na ning gingkas na, metung yang makabang kapasalamatan king Dios. Metung yang dalit a pangadyan neng morning prayer deng relihiyosu ampo reng pari, ausan tayang Benedictus, Zechariah's Canticle, ing dalit nang Zechariah. So, pepasalamat ya naman i Zechariah. Deng pesalamatan na, deng dapat na ning Apung Ginu. Dinalo ne ning Dios ing kayang balayan. Tinimawa ne ing kayang balen. Inangu ne ketang kasakitan. Pepalto yang talapangabus ing Dios. Ikit nang Zacarias ita keng bie na. Papalto ya, atyu yang atyu ing talapangabus. Kinabus ne ing kayang balen karing kasalang na. Matindi pu kareng Hudyu kanita, atin lang kalaban. Atin lang kalaban. At kikilalanan de ing Dios na yang iyang magligtas karela. Pepakit yang pakalulu ing Ginu karetang gugulut king Apung Ginu. O yan ing pasalamatan nang Zacarias. Genakan na ing banal a kasunduan na. Nanu itang kasunduan a ita? Nanu it tipan a ita? Aku ing kekayung Dios, ikayu ing balayan ku. Ngana kang Moises, "I am your God, you are my people." O ita ing tipan, o ita ing covenant, o ita ing kasunduan. At ing Apung Ginu, e ne kakalingwan ita. I Zacarias, ikit ne ita. Tapat ya ing Ginu keng kasunduan na. Tiparan na ing pangaku na. Itang pangatupad na ning pangaku kang Zacarias, mikayanak la. At pepaburen na king ing balayan na makasamba ya kaya. Kasi kanita, lalu na anyang bihag la reng Israelita king Ehipto, e la makasamba. Pero anyang inangu no Ehipto, denalan la king promised land ning Dios. Mekasamba lang pasibayu king Dios. Ing pamanyamba, metung yang katuliran tamu. Freedom to worship. O yan ing pasalamat nang Zacarias. At ining makaba nang kanta, tanda ne ning metung a taung asnang katindi ing kapasalamatan keng bie na. He is a grateful person. Pasalamat tamu, mika-9 tamung bengi ban pigunaman ing amanu na ning Dios. Dimdam ta ing amanu na ning Dios. Marakal ya buring sabian ing amanu na ning Dios. E me ngan agisan keng metung a lecture, maski metung a semester, ali me. Pero kabang babasan me, manakit kang miyayaliwang kabaldugan king amanu na ning Dios. Anya pin ing amanung mikatawan tau, pasalamatan taya. Ini mu ing meging tema tamu. So, pasalamat ku kareng minantabe kekatamu ngening 9 a bengi, ampo pa king bie na ning kekatamung shrine, ne, deng kekatamung Rectoral Council at Finance Council, atyu la ngan pu ken, deng EMDC, deng LECCOM, deng altar servers, deng kekatamung mangolekta, deng kekatamung donors, deng kekatamung staff, ne, deng kekatamung pilgrims ampo pang devotees. Oren mu reng makalista. Pero buri ku la naman pasalamatan deng miangu bie. Bengi-bengi babanggitan ta la lagyu. Ing Santa Iglesia, king Santa Iglesia, kayabe la reng miangu bie. Kakalale kayu pu, pota kalbitan da kayu pota. Patse kilbit da kayu, pasalamat kayu. Atyu la pa murin keng panimanman tamu. Lalu na ngening Pasku, pasalamat tamu king Dios. Pasalamat tamung atin tamung Dios a paniwalan. Pasalamat tamu, maniwala tamu. Dening basic. Pasalamat tamu king bie. Mabie tamu. Mangisnawa tamu. Ating bie keng kapaligiran tamu. Pasalamat tamu keng pamilya tamu. Atin tamung pamilya. Keng kapaligiran, keng kalikasan, deng tanaman, deng asan, deng ayup. Pwera reng talibatab, deng talibatab, mapanakla la keni e. Pota mapag-imi la. Atin naman pung imi keta o, iming talibatab. Asnang kasakit ila ko. Pasalamat tamung atin tamung metung a bansa, agyang pang magulu ya. Atin tamung bansa, pwede tamung, "I belong to the Philippine country. I am a Filipino." E pu? E kakalingwan, e sasakwil ing kekatamung identity anting Pilipino. Pasalamat tamu naman atin tamung Santa Iglesia. Itamu, kapulungan ning Apung Ginu. We belong to the church, a welcoming church. E pu, pasalamat tamu king Santa Iglesia a tinatag na ning Ginu tamung Jesucristo. Pasalamat tamu kareng kekatamung kaluguran. Mekatadua itang pamilya. Pota reng aliwa atin la pung aduang pamilya. Ne pu? Dagdagan ye ing listahan yu. I-identify yu la pu retang fundamental, detang essential. E ke ayabe ing atin tamung bale, tuknangan. Essential ya yan. Atin tamung piblasan. At atin tamung kakanan. Basic la ren. Atin tamung katuliran. Pasalamat tamu atin tamung katuliran anting tau. At yan re-recognize ne ning United Nations. So, dagdagan ye ining listahan a ini. At arian taya, every time, o ini ing ulaga na ning taung grateful. E pu, biasang pasalamat. Every time we remember to say thank you, we experience nothing less than heaven on earth. Aintindian ye ngan ita, patse pasalamat tamu, daranasan taya ing banua keti king yatu. Pasalamat. Anya pin, dakal a salamat, apupusta ya ing simbang bengi 2024. God bless you always. Talakad kayu pu. I Zacarias, pepasalamatan ne ing Dios, pauli ning tapat ya karing pangaku na. Mitmung kapanaligan king ganakan ning Dios, lalapit tala kaya ring pamangailangan tamu. Nga tamu makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban mabiasa tamung mamatawad king metung at metung, bista man mesugat tamu kapanamdaman ampong menasakit, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban mabiasa tamung lugud, bista man pigtaksilan da katamu ampong binaliwala, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban asundu tamu ing pamanyapat mayap, angga ning panyiran da katamu at e aintindian, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban asundu tamu ing pamanyabi king katutuan, anggang pikatulan da katamu at sasakwil, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding meangu na bie pakamalan tamu, milub la king pangaku ning alang anggang karian, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O mapamakalulu ampon malugud a Dios, saupan mu kaming matatag ampon mapibabata busal ning kasakitan mi. E kami sana sisira lub ampon milalako kapanayan karing pangaku mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampong kaligayan ning lagyu na, king kasaklala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, reting ain a yayampang mi keka, matula mu la sanang tanggapan, ban king pangatanggap da keka, lubus ming alarinan ing kasalanan at pangaintuliran ming salubungan kambe ning malinis a kapilubluban ing maligayang panyatang ning Anak mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Inula ring sablang propeta ing panyatang na, at dela ne ning Indung Virgen king sepupunan na, kambe ning e pasabing lugud. Dinatang yang mumuna kaya i Juan a Talapaminyag, ban ibulalag ne ampon ipakilala ne karing tau. King e mu nanung lugud na, pigkaluban na kaming tula, kabang pagsadyan ming pagmasusyan ing misteryo ning pangabait na, ban keta king panyatang na, dasnan na kaming maingat ampon manalangin, kabang ding pusu mi mangatmu lang kapagmulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie ampo ning kalis ning alang anggang kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban da ring panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol, no? Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ipagkalub mu sana kekaming tinanggap king makapagmulala mung kalam king pamakinabang, nung makananu ming pagmulan na king aldo iti ing kapagmasusyan king pangabait ning Anak mu, makanyan mi mu naman sanang pangaintuliran kamtan mitmung tula ing alang angga nang ablas. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud kayu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes. Itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayadwanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. In heaven the blessed your glory proclaim. On earth we, your children, invoke your sweet name. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. We pray for the Church, our true mother on earth, and beg you to watch o'er the land of our birth. Bukas pu alas 8 ne ning bengi ing misa, at itang Kapaskuan alas 8 na ning abak. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.